Við sem sagt hérna fengum styrk frá vegagerinni, rannsóknarsjónum þar. Ég Hörður hjá Mannvit og Árni hjá samtökunum. Nú sem sagt öryggisúttekt hjólastiga. Þessar leiðbeiningar sem við byggum til, þær eru tölvert byggðar á dönsku handbókinni hérna, handbóki Sigvil Stýinspeksjón frá 2014. En að sjálfsögðu var staðfært íslenskum aðstæðum með ábendingum frá landsnöfndungum hjólaramanna og vegagerinni. Þetta er ekki svona eiginlega leiðbeiningar frá vegagerinni, heldur er þetta svona meira svona leiðbeinandi leiðbeiningar. Nú Mannvit sá rítun leiðbeiningarna og síðan sá hann Árni hérna gerð útdataforms á samt gerð pröfu útdata og hann fer svona í það á eftir meðan ég sé svona leiðilega hlutan fari gegnum skýsluna sjálfur að leiðbeiningarnar. Nú þessi úttekt á hjólreiðastígum, þetta er aðferð til að gera kerfisbundi og reglubundi mat á aðgengi, þar að segja hvernig þú kemst frá A til B á hjóli, þægindum og öryggi. Þetta er svona ágætis framhald af fyrirlesturum áðan, sko, að þetta á við nýja stíga og núverandi. Nú, mark með þessar úttektar, þessar vinnu okkar, það er að benda á galla sem eiga eðlilega leita til lagfæringa, það er þá svona spurning hvort það gera það alltaf. Bæta rekstur og viðhald, stuðla betri þekkingu meðal hagsmunaðala, stjórna forgangi aðgerða, markvissara hætti, og síðan hérna leggja grunn fyrir skipulag og uppbygging og viðhald í hjólastígakerfisins. Nú það eru formlegir aðeila sem eiga að taka þátt í svona öryggisúttektum, það er verkkaupin sjálfur. Hann greiði fyrir verkið þetta og tekur afstöðu úttekt lokinni, hvað skuli gera og hvernig og hvenær og aflar svona helstu upplýsinga á samt skoðunaraðalum líka. Og síðan er skoðunaraðalinn sjálfur, hann skal hafa þekkingu á hönnunarleiðbeiningum og einnig mikilvægt að hann hafi reynslu á stund á hjólreiðar sjálfur. Þekki svona innviðina og viti hvað er meira að ræða. Og svo í þriðalagi þá er það íbúar og aðrir hagsmunaðalar. Þetta eru þetta íbúðanir og samtök og hagsmunaðalar, þetta eru þetta notendur hjólanetisins. Hafa þess að mikilvægur reynslu og vitnesku hjólanetið og þá svona annmarka sem er að finna oft á tíðum. Svo ég fer hérna í svona afmáli, það er sjálf framkvæmdin úttektinni. Þá er þetta nokkur skref, hérna sett upp sem 6 skref. Það er fyrst grundvöllur samkomulagsins. Sem sagt, hvað á að skoða þetta, hvaða línubút eða hjólakerfi eða hjóla hérna net, hvenær skal úttekt fara fram og við hvað aðstæður, átt að fara fram sumar eða vetur eða voru og haust, á að vera rigning eða þurrt eða snjórjafnvel. Nú, upplýsingaöflunin, það þarf að safna viðeigandi upplýsingum, hjólastígakort, svo að sé hægt að skoða línubúti eða stígabúti í stærra samhengi. Það er nauðsynlega sko slysakort þó að hjólreiðaslys sé nú ekki alltaf vel hérna skilgreind eða vel semst sett inn til dæmis í eins og í hjóla eða sem slysakort samgöngustofu þá er samt gott að fara við það og skoða þær umferðartalningar sem liggja fyrir og þá er þetta bæði við hjólatalningar ef það liggja fyrir sem og aukutækjatalningar, til dæmis við gatnamót. Síðan er framkvæmdin sjálf, hvernig öryggisúttektin er framkvæmd og í leiðbeiningunum er ágætis svona textum þannig útbúna sem gerir hérna úttektina þarf að hafa og þá þarf að skilgreina tímaramma eins og það segir og síðan er skráningin sjálf beigjurrætið, stígabreytið, borlega, halli og svo frammeðis hvaða atriði eru sem úttektaraðalinn skoðar og skráir niður. Síðan er gerð sjálfur skýslunar þá eru sem atriðum sem aðalinn sá og flokkaði eða sá og skráði niður, þau eru flokkuð í mikla áhættu er þetta atriði með litla áhættu eða er þetta bara einhver óþægindi. Og í framhaldi því er sett fram aðgerða áætlun og forgangsröðun og það eru sem atriðum líka flokkaði, er þetta rekstur að viðhaldsaðgerð, er þetta minni átt aðgerð eða meira átt aðgerð.
þá sjáum við strax til dæmis að eitthvað atriði sem flokkast sem mikil áhætta en er bara hreinlega eitthvað rekstra viðhalds aðgerð, þá myndum strax fara að hoppa fram í aðgerð áætluninni og hafa mikinn forgang sem sagt. Og síðan sjálfsögðu mikilvægt að miðla þessum upplýsingum til skipulagsyfirvalda og til samverkamanna. Ég sem hönnur myndi vilja vita af bæði góðum og slæmum hönnaratriðum og þá til annara, til dæmis íbúa og samtaka. Mikilvægt að íbúar sem kannski hafa bent í byrjun á einhver slæm atrið sjá að þessum atriðum sé sem sagt fyllt til enda, þeir séu lagfærð. Og loks er það framkvæmdi sjálf, það þarf þetta samþykki frá ráðum, nefndum eða sviðum eftir því sem við á. Það þarf að gefa raunhafa tímaáætlun, þú þarf að vera raunhafa með varandi tíma og líka fjármagn. Síðan er framkvæmdin og svo eins og við nefndum á hann í síðasta fyrirlestri. Ef við nefndum í síðasta fyrirlestri þá var það eftirlitið, það er mikilvægt að sé eftirlit haft með þessu framkvæmdum. Svo tókum við fyrir í hérna leiðbeiningunum og helstu mistök og galla. Það er annars vegar hönnun eða útfærslu gallar. Það er að skipulagsvöld og hönnuður sem ber ábyrðina og síðan nefnum við nokkur dæmum rekstur og viðhald. Til dæmis slitla kantsteina, hreinist svona vetarþjónustu og sjónslæm dæmum kantsteina á þann. Og það er að veghaldarinn eða verktæki sem ber ábyrð. En núna gef ég boltan yfir til Árna sem ætlar að halda á að samfram með skoðunar sjálfa sem hann framkvæmdi þarna 2014. Já, takk. Þá er að minn hluti sem var að gera sem sagt þessa prufu úttektir og haustið 2014 þá, þetta var framkvæmt þá og þá var farið við nokkra valda hjólastíða. Og þessar skýslur um þessar öryggisúttektir eru aðgengilegar og VF eða á heimasíðu LHM, landsamtaka hjólreiðamanna. Og það voru skoðaðir samtals 28,5 km á hjólastígum í 14 úttektum. Og það voru skráð þessi atriði sem voru talin þessar athugasemdir við atriði sem voru ekki talin í lagi og þá staðsetningin og tekið mynd ef þurfti. Athugasemdirnar voru flokkaðir í þetta 16 flokka sem eru þarna á glærunni og síðan var lagt mat á hættu eins og Hörður fór yfir og mat á úrbótum í þremur flokkum. Síðan var gert til að úrbótum fyrir hvert atriði. Og það sem var stuðst við til að ákveða hvort hlutinu voru í lagi eða ólagi, það var sem sagt leiðbeiningar Reykjavíkurborgar um hönnun fyrir reiðhjól og þær eru aðgengilegar og vef Reykjavíkurborgar. Þetta eru stígarnir sem voru skoðaðir og þarna er hver punktur, eitt atriði. Samtals voru skráð 293 atriði á þessum 28,5 km. Litirnir eru mismunandi fyrir hverja úttekt í þessu tilviki. Þannig að þið sjáu að þetta tegði sig yfir hérna öll sveitafélag og höfuborgarsvæðinu og þetta voru leiðir sem eru skilgreindar hjólaleiðir á hjólastígakorti sem hefur verið gefið út á höfuborgarsvæðinu að sveitafélagunum í samgöngu viku. Þannig að hluta til er þetta leiðir sem kannski henda ekki alveg mjög vel til hjólreiða eða hafa ekki verið uppfæraða sem slíkar, þó þess að ég mertar þannig hjá á þessu korti og þess vegna verður dálítið mikið af athugasemdum, atrið sem ekki eru í lagi. Nú hérna er nákvæmar ein úttektin sem er úr Elliðaárdalnum. Þar er gamall göngustígur eða göngu- og hjólastígur, þar sem eru talsvert að og ég hérna kemur svona kökuritt sem sýnir þessi 16 atriði sem gerðu voru athugasemdir við í hlutfalli við fjöldan á þessum 293 og það er náttúrulega erfitt að sjá þetta og skilja en þessi atriði hérna niður þau eru talin í þessari röð á þessu kökuriti.
Þannig að þið sjáu hérna fyrsta atriði sem er rangur beygjuradíus. Það er hérna pínulítil sneið. Síðan koma blindtótt næst. Það voru 17 staðir sem voru blindtótt. Breidd stígs voru 20. Hætta á stíg 19. Hætta við stíg 56. Lengdarhalli 2. Lengdarhalli er þegar það er of mikill bratti. Lýsing var bara engin þegar ég skoði þetta alltaf degi til þannig að það eru auðvitað fleiri staðir þar sem lýsingu eru ábóta vant það er þetta að maður þarf að skoða þetta á fleiri tímum en bara einum en síðan kemur skert stígsýn 32 atriði umferðaljós ég var ekki að taka neitt sem var á götu þannig að það voru engin umferðaljós null þar umferða merki 32, það eru sem sagt báðmerkin á stígunum sem oft eru ekki rétt með að við notkun stígsins uppbygging eða lagning stígsins og vegvísar 38 hérna það er að segja að það vantar mjög mikið að merkingum sem sína hvert á að fara eins og hefur komið fram hérna og það er til á einu stað í Garðabæ vegvísar sem að vísu vísa ekki alveg í rétt átt, en eru góð byrjun. Viðhald, þá er ekki nema 4 atriði. Yfirborð 23, þverhalli 2 og þverun akbrautar 22. Og ég ætla að taka hérna úr eitt atriði, eða þessa punkta sem voru metnir fengum mati mikil hætta, En það voru 16% af skráðum atriðum. Þeir eru sýndir hérna á korti. Og hérna er svona stöflarit og hérna sjáum við lengst til vinstri þau atriði sem fengum matið mikilhætta, lítilhætta í miðjunni og þægindi hér. Og þið sjáum að viðhald er þetta dökkbláa. Flestir staðir sem fengum matið mikilhætta eru fá hérna matið að það þurfi meiri hátt að framkvæmd til að lagfæra það. Þannig að það er ekki alveg þannig að það sé hægt að fara í með viðhaldi að laga þessa staði sem eru fá matið mikil hætta í flestum tilvikum en það er þó ákveðin hluti og svo minni hátt að framkvæmd er þetta appilsínu gula. Þannig að sjáum við þessa skiptingu milli þessara flokka. Er ekki tíminn í góðu, Bryndís? Já, nú ég geti auðvitað sýnt ykkur mjög mikið að myndum, það eru þarna í þessum útvöldarskýslum, hérna ég ætla að láta næja sína tvöld svona dæmi, þarna til vinstri er, þetta eru báðir staðir sem fengu matið mikil hætta, þessi hérna til vinstri er staður sem fekk matið mikil hætta og áhætta á stíg, en þessi til hægri er mikil hætta og áhætta við stíg. Hérna til vinstri er uppspretta, það sem vatn rennur yfir og maður sér þetta bara á haustin að þarna er hérna kaldavermsl, vassrennsli yfir stíg, þetta frýs í fyrstu frostum og ef menn er ekki á nagladekkjum, koma hérna niður brekkuna og fleigi ferð, þá er frekar mikil hætt á að menn detti á svona, ef menn er ekki komin á nagladekkin. Þetta skiptir engu máli þegar maður er komin á nagladekk, en þetta á samt ekki að vera svona, þetta er myndi ég meta að þetta væri mikil áhætta í þessu fólkin. Og hinn er hérna viðstígin, það er stundum þar sem eru ykkur hlutir mjög nálagt stígnum og nálagt meða við leiðbeiningarnar og hérna er grindverk sem kemur alveg upp við stígin og hérna er reyndar hola hinum einn og ef skyggnið er eitthvað slæmt, rigning eða snjókoma eða eitthvað í þáveru eða myrkur, þá er frekar mikil hætt á að menn hjóli utan í þetta grindverk og slasa sig. Svona eru þessi atriði sýnd í þessum skýslum og við auðvitað óskum eftir því að sveitarfélögin taki niðurstöður þessara prufuúttekta til skoðunar og láti lagfæra þau atriði sem bent er á. Ég veit að Kópavogur hefur eitthvað skoðað þessar skýslur fyrir sig og svo
er auðvitað nauðsynlegt fyrir sveitarfélögin að gera þessar öryggisúttektir fyrir aðra hjólastíga og fyrir aðra stíga sem þau eru með. Það hvílir í rauninni þannig finnst mér frumkvæði skilda á sveitarfélögunum að sjá til þess að þessi mannvirki séu örugg, menn eiga ekki að bíða eftir að fá kvartanir frá notendum, menn eiga að hafa frumkvæði að því að laga hlutina sjálfur, af því þetta er eign og rekið að sveitarfélögunum. Þá er þetta bara komið. Takk fyrir mig og okkur. Takk kærlega fyrir þetta og þetta er örugglega mjög mikilvægt fyrir einmitt sveitarfélögin að fá svona úttekt og geta þá brugðist við í kjölfarið. Þannig að ég ætlaði nú að spyrja hafa þessar úttektir verið sendar sveitarfélögunum sérstaklega. Já. Eitthvað, já. Já, ég held að sé mikilvægt að þessi við gerða þá að fari þá inn í svona hérna inn í stjórnkerfi og fjalla það í viðkomandi fagnefndum. En ég ætlaði líka að hérna afhenda ykkur svona bækur. Takk ykkur fyrir ykkar framlega hérna. En ykkur spurningar og sal til þeirra félaga? Gjörðu svo vel. Já, hérna bara svakalega spennandi verkefni og vonandi að sveitarfélagi taki þetta upp og hérna hafi frumkvæði eins og þið segið að því að vera fyrri til að hérna spotta vandamálin. Mér langaði bara að spyrja út í flokkunn á hérna og hvað ég segja, atriðunum. Að það voru hérna atriði sem mér fannst vera svona nánasti sömu hérna til dæmis hérna blindtorn og skert sýn sko ef maður lagði það sent sama þá var það mest í 50 staðir var blindtorn bara ef það var sem sagt eitthvað svona steift mannvirki í veginum er ekki blindtorn ef það gróður eða Nei blindtorn tók það þannig að blindtorn það þegar það eru stígamót en stígsýn ef það ekki hérna nein stígamót heldur bara að þú sjáir fram á stígi. Þannig að það munur. En eins og með yfirborð og viðhald? Viðhald meira sko sandur og hérna greinar eða eitthvað svoleiðis glerbrot á stíg. Meðan yfirborðið ef það hérna sem sagt hólótt. Þó það sé viðhaldsmál. Já. Hérna, ein spurning viðbót bara að því að mjög stuð þetta mjög áhugavert. Við erum með sko mikla áhættu en einhver staðar inn í kerfinu tekið líka sko líkur á atburði af því þú getur verið með sko mjög alvarlegt óhapp sem verður en það ekki mikla líkur á því. Þessi áhættu, þetta áhættu hugtak á að fela það inn í sér sko. Okay. Það að segja líkur á atburði sinnum hérna afleiðingar eru semst mikil áhætta. Og auðvitað staður það sem litla líkur en ef eitthvað gerist eru líkurnar á að afleiðingarna verði miklar þær lenda eiginlega frekar í þessum stað mikil á þetta. Takk fyrir það, einhverju fleiri spurningar? Ef svo er ekki þá bara þakki ykkur kærlega fyrir þetta hérna fróðlega erindi og við höldum áfram í dagskrána. Og við ætlum að halda áfram svona á þessum hérna nótum. Það er ágætt að sveitarfélögin byrja og segja hvað allt er frábært hjá þeim í stefnumótuninu og öðru og svo koma einhverjir hérna og sína myndir af því að þetta sé nú samt ekki alveg nóg gott. En svo ætlum við einmitt að fara hérna í öryggisúttektirnar og núna næst ætlar fulltrúi frá Samgöngustofu, Einar Magnússon.